Learn Dutch en English. Ik in het Nederlands. I in het Engels. Like, look. Op, like op, look like. Hem in het Engels. Him. Ik lijk op hem. I look like him. Learn Dutch. Jij. You. Lijkt. Op. Look like. Mij. Me. In Dutch, jij lijkt op mij. In English, you look like me. Learn Dutch. U. That means you. Lijkt op. That means look like. Haar. That means in English her. U lijkt op haar. You look like her. In het Nederlands, u lijkt op haar. In het Engels, you look like her. In het Nederlands, hij lijkt op. In het Engels, he looks like. Hij lijkt op jou. He looks like you. In het les, wij gaan lijken op leren. In this lesson, we are going to learn look like. Learn Dutch and English together. Zij, she, lijkt, looks. Op, met de lijkt op, looks like. Hem, that means him. Zij lijkt op hem. She looks like him. Learn Dutch. Nederlands leren. Het. In English, it. In Dutch lijkt op. In English, looks like. In Dutch, een kat. In English, a cat. Het lijkt op een kat. In het Nederlands. It looks like a cat. In het Engels. Learn Dutch and English together. Wij. Dat betekent we. Lijken op. Dat betekent look like. Hen. De betekenis van het in het Engels, them. Wij lijken op hen. We look like them. Jullie. That means in English, both of you. You. Lijken op. Look like. Mij. Me. Jullie lijken op mij. You look like me. Let's look at another sentence with lijken op. Zij. Dat betekent in het Engels they. Lijken op. Dat betekent in het Engels look like. Zij lijken op. They look like. Zij lijken op. Jullie. They look like you. Nederlands leren. Wij. We. Lijken op.
look like. Elkaar, each other. Wij lijken op elkaar. We look like each other. Learn Dutch and English. Jullie in het Nederlands. You in het Engels. Lijken op in het Nederlands. Look like in het Engels. Ons in het Nederlands. Us in het Engels. Jullie lijken op ons in Dutch. You look like us in English. Learn Dutch and English. In Dutch, ik. In English, you. In Dutch, like niet. Op. Don't look like or do not look like. Haar in Dutch. Her in English. Ik lijk niet op haar. I don't like her. Dat is niet you. Dit is I. Voor ik. Lijk ik. Do I. Lijk ik op. Do I look like her? Lijk ik op haar? Do I look like her? Dit is een vragenzin. Lijk ik op haar? Do I look like her? Lijk jij? Do you? Lijk jij op? Do you look like? Hem? Do you look like him? Lijk jij op hem? Do you look like him? Learn Dutch and English. Lijkt hij, lijkt hij, does he? Lijkt hij op, does he look like? Jou, you. Lijkt hij op jou? Does he look like you? Ja, hij lijkt op mij. Nee, hij niet lijkt op mij. Or hij lijkt niet op mij. Hartstikke bedankt voor het kijken. Tot volgende les.